Nyob zoo rau cov phooj ywg mej txhua tus huv tub si na. Hnub no Thoob Hab hmo no rov qab los nrug peb sib tham dua na yom. Peb rov qab los sib tham dua rau ntawm tas Thoob, hmo no ntxwg has ntxwg ntau na yom, ntxwg has ntxwg mus rau tej kiv tas yav tuaj li cas tuaj li cas ntxwg has ko lawm. Tab Thoob Hab nyiam has rau lub neej nkawd tas lub neej tim no vim tas muaj ntau ntau tus phooj ywg kuj tseem nyab tig tuaj noog, tsis noog cov kws tseem ceeb os, tseem noog cov kws tas Thoob Hab ua cas koj nim nraug nraug tuaj no yom. Thoob hnub no muaj qhov video clip muaj teb rau mej tas vim li cas peb tuaj tim no na, peb coob leej, cov tub kawm tuaj coob leej tim no txawm tuaj tus nraug na. Vim cas peb nyob tim ko peb Thoob nim tsis tsug pes tsawg tab peb tuaj tim no peb ho tuab neeg ho nraug nraug tuaj no yom, tuab neeg ho Thoob gaij ib ntsis tuaj lawm no yom. Nim tsis gaij ntau tab nim kuj nraug ib ntsis tuaj no yom, pab rau mej noog li no mas lub neej nyob sab tim no na yom. Yog vim li cas nim ho nraug li ntawd no, Thoob nkaus mej yuav tsum paub li no na. Peb nyob tim ko no yom, peb tsuas paub kawm hab moog kawm ntawv lug tes yog peb tsis saib peb tsis kawm ntawv baij kuv no yom, tes peb khaws moog ua si xwb, peb moog pw xwb li ntawd xwb. Hab peb nyob tim ko peb noj mov tej no yom, peb yeej noj ib hnub peb pluag na yom. Kuj tseem noj li ntawd, noj diuj diuj li ntawd tab thaum Thoob txij li thaum tas peb tuaj, wb tuaj rau tim no na yom. Thaum wb tuaj rau tim no tes Thoob sij hawm tsis thooj li yus nyob tim ko na yom. Thoob yus ua hauj lwm hab yus kawm ntawv tes nws gấp them no yom. Tes Thoob kev noj hab kev noj mov tej no tes yus tshaib thaum twg yus noj thaum ntawd no yom. Yus kuj muaj ib lub sij hawm noj tab Thoob yog tas muaj tej hnub ncaj lub sij hawm yus tsis tau ua tau mov noj no tes yus tsis noj li na. Thoob yus moog ua taag yus mam noj na, thaum twg yus lub plab twb muaj ntxim tshaib no yom, muaj ntxim tshaib, tsis tshaib heev tab muaj ntxim tshaib tshaib na yom. Thoob li ntawd mas yus thaum nyob tim tsev mas ua rau nyob tim tsev mas noj ntau no yom, tes tuab neeg muaj ntxim rog no na. Tab tuaj tim no tes Thoob li has ntawd no yom, tes tuab neeg muaj ntxim yau tuaj lawm no na, yau tuaj lawm, xyov qes xwb tsis qes tab tsis paub lawm tab nws yau zog tuaj lawm no na yom. Kiv los yeej qes li, ho ci kiv hab na yom. Has rau mej paub li ntawd, hab has rau mej paub tas Thoob li hauj lwm tim no na, mej kuj muaj ntau tus noog tas puas khwv na yom. Mej muaj ntau tus puas tas koj hauj lwm tim koj puas khwv heev na yom. Has rau mej tas yog muab xov li peb cov kws ua laj teb tim ko tes yeej tsis khwv ntau pes tsawg, tab sis mas Thoob hauj lwm Thoob yeej tsis khwv cuag mej cov kws ua laj teb tim ko tab sis cov kws tas sij hawm na yom, sij hawm tes Thoob yuav ua ntau dua li mej nyob tim ko. Ib hnub, Thoob has li no ib hnub 24 lub tsoob thawj no yom, tes peb tim no ua Thoob siv li sij hawm ib tug kheej ntag, siv li sij hawm 18 lub tsoob thawj mus ua hauj lwm hab mus kawm ntawv lawm. Hauj lwm hab kawm ntawv no yom, hab tej nyuag kws tas laj vaj tej kws yus Thoob yus sinh hoạt tim no mas siv tsawg tshaj twb yog 18 lub tsoob thawj lawm. Ho txuas li tej cov npuab tseem siv 20 lub tsoob thawj no yom, muaj tej hnub yus tseem siv li 20 lub tsoob thawj hab, tsuas los plaub lub tsoob thawj li. Yog li ntawd Thoob mej xav xav mas Thoob mej nyob tim ko ib hnub mej tsuas siv tsis li pheej tshaj li yim lub tsoob thawj mus ua hauj lwm tab peb tuaj tim no siv npaum li tsoob thawj mej tau tau pom Thoob ib hnub tim no tsuas li npaum mej li ob hnub tim ko no yom. Yog mej has ua hauj lwm mej tsuas li npaum mej ob hnub tim ko tab sis muab piv tsuas mej haj tseem tshaj ntau ntau npaug mus saud lawm hab. Thoob li has đơn giản li no na. Thoob nkaus has đơn giản li mej ua zug ib hnub tim ko mej lab pes tsawg, Thoob ib hnub lab 200 txhab puas yog? Ntau chim cov kws muaj ntxim xab lab 200 txhab li, trung bình li ntawd. Mej saib Thoob muaj tim no ib hnub na, muaj tim no ib hnub, có khả năng muaj tim no ib hnub lab 2 triệu na yom. Has rau mej paub li ntawd, yooj yim mej yooj yim hình dung hab tau taub na yom. Muaj ib hnub tim no mas txawm li mej tim ko mas yuav tsaug li ua 10 hnub na yom. Li ntawd na, kuas mej tau taub li ntawd.